Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Koma chimene chidachitika ndichonena kuti kuyambira mu 2020 akathesa mapizi panasala magawo awiri amene adawasiya kuti ana apitirire kupereka. Magawo amenewa ndi School Development Fund komanso boarding fees. Mukayang'ana School Development Fund, mwana wina aliyense amapereka pafupifupi 50,000 pachaka. Mukayang'ana boarding fees, on average 50,000 per term. Mukayang'ana boarding fees, mwana wa skulu akulipira pafupifupi 220,000 per term. Koma kuyambira 2020 chimene chinapezeka ndichonena kuti boma ndalama zimene amatumiza skulu zimene timati ORT, other recurrent transactions, zimapezeka kuti tizitumizidwa moyenderera. Pachifukwa chimenechi maskulu ambiri akhala kudalira ndalama zimene ana akhala kupereka ku Development Fund komanso za boarding. Ndimafuna ndipereke chithunzi chimenecho kuti koyambirira kwa program izindikire kunena kuti nkhani imene siyachilendo ayi anayamba 2018-2019 panopo yabweranso. Mene munenera mukumvetsetsa kwake tilandire kuti ndalama yachosedwa iti tsopano chifukwa mene munenera pali zina zoti zidakambidwa kale kapena zidachotsedwa kale ndiye pali zina zimene zimaperekedwa. Imene ukamba padakali pano iti imene ukambidwa tikayang'ana secular ya pakofa statement imene atulusa chifukwa choti mafizi onse anachosedwa kale. Mafizi awiri amene adasala secondary school ndi amene aja School Development Fund komanso boarding fees. School Development Fund mwana wina aliyense amalipira ndalama yosachepera 50,000 per term. So kutanthauza kuti tikatengera recipe imene yakwera ndiye kuti fees imene akuchosa ndi School Development Fund komanso boarding fees makamaka maskulu amene akukhala ndi ana ogonera kumweko. Mwina kumvetsetsa kwake chindunji akamapita ku sukulu mu January mwana wa sukulu ya boma afunika atenge ndalama ina iliyonse kuli ndalama yoti apite nayonso kumeneko kapena angonyamula makopi nzolembera azipita. Izozo ndizonena kuti statement mayenera iwunikire koma ndizachiziwikire kunena kuti ndalama imene mwana amayenera apereke ya 50 ija ndiye kuti sikhalapo. Amene akupita mabodi ndiye kuti boarding fee imene amalipira imene ndikunena kuti on average 220,000 ndiye kuti imene ija sikhalapo. Kutanthauza kuti chipinda chimenecho tsopano boma likutenga kuti iwewo ndi amene atasamalire kudzera mu ndalama zimene zimachedwa ORT, other recurrent transactions, imene nanena koyambirira kunena kuti ndalama imene nayonso ili ndi mavuto chifukwa chonena kuti maschools amapanga amene timati mavouchers, amapanga prepare mavouchers ndikutumiza ku office ya accountant general. Koma chimene chakhala tikuchitika kuyambira mu 2020 ndichonena kuti office ya accountant general akhala kulephera kupereka ndalama imeneyi. Kutanthauza kuti sukulu ziyendesedwe amadalirabe ndalama yaying'ono imene ndikunena yaying'ono koma ndi yayikulu kwa munthu amene ali wosowa 50,000 pa term imene mwana wa sukulu amapereka kuti agule zina zimene zofunikira mwachisanzo kugula choku kugula zipangizo zina ndi zina mabuku ophunzirira pamakhala ndalama ina yothandizira maintenance pamakhala ndalama ina ma-head teachers amakhala ndi misonkhano yawo ma meetings ndi ndalama imene imathandizira chifukwa chonena kuti ndalama yochoka kuboma imakhala yovutirapo. Ndimene ichi kuti tikamayang'ana ORT mundondomeko ya boma ma-community secondary school pachaka amayenera apatsidwe ndalama yosachepera 6 million. Ndi ndalama yochepa koma ndi imene yakhala ikuoneka budget. Ma-national secondary schools makamaka
amakarandana wochuluka machisanzo mzuzu government secondary school mzinda ndiye nawo amayenera apatsidwe ndalama zosachepera 300 million kutanthauza kuti ngati ORT kukwera ndiye kuti paskulu paja gapu pali ya ndalama zimene zikutchulazo chifukwa chake maskulu ambiri amadalira ndalama imene makolo kapena ana amapereka. Mene akamba nkhani imene pali nkhani mwina mbali ziwiri zimene zikutuluka zofuna kuwunikira bwino. Mbali yoyamba lena akunena kuti zimenezi zilowesa pansi maphunziro kuno ku Malawi. Ndikondwera kuti timpende manga yanu. Mbali ina akunena kuti imenenso inu mpena mukukhudzapo kunena kuti zimenezi zikhudza chuma cha dziko komanso mmene muneneramo kuti poyamba pomwe accountant general ndalama kuti zifike pamasukulu muzimavuta ndiye mmene ateremu pano poti kuti sukuluzo ziyende tizidalira komweko sizivutisa kayendetsedwe kamaphunziro kaperekedwe kamaphunziro. Tiyambe ndi mbali yoyambayi kunena kuti akuti zikhonza kulowesa pansi maphunziro mukuiona bwanji? Zikomo kuna ndiyambe ya chumayo kumalizira yolowesa pansi maphunziro kunena kuti zona zikhuza chuma. Ndikusawa chani ndikunena kuti zikhuza chuma chifukwa chonena kuti number 1 zindikire kunena kuti directive imene ibera mu kosa yomaliza ya chaka taboma kunena mu January kutanthauza budget inapasidwa kale kunenako tikupita chakumapeto chisankho chimene chichabwera kutanthauza kuti ndi space imene tinayo pakufunika kuganiza mwakuya kuti kodi zimene zitafunike ndi chani nanga ndalama zimene zichokera pati nanga kupita chisogolo tionesesa bwanji maskulu zathu akupatidwa zonse zimene so nkhani ya chuma ndiyoonani chifukwa tonse tikudziwa ino amangazi wakhala mkusatira budget imene inapasidwa inali ndi deficit ya 2.47 trillion kale ndi ndalama zimene tapanga pasi budget koma ndalama palibe kutonda zilipoma zikutengera ikayang'anipita kwace so mukafunsa pamenepo ndizoonadi kuti khuza nkhani ya chuma ndichifukwa chake poyambirira ndinanena kuti ndondomeko zimene zigwire ntchito pali zinthu ziwiri zimene zofunikira poyambirira. Nkhani yoyamba ndikukhala ndi plan financial planning ya directive imene tiyendesa bwanji. Nkhani yachiwiri ndikukhala zimene pachingerezi timanena kuti a clear and coherent implementation plan kuti kodi directive imene tiyendesa motani mwachisanzo ngati mukuona kunena kuti chuma ndichoperewera mutha kupanga chisankho chonena kuti ayi tipange implement mumapese mwina stage yoyamba tiyambe tilowa secondary form 1 to form 2 mwina from 12 months to 4 months out mumasecondary school onse komanso ma classes 1 izine ndizisankho zimene zingabwere titawunikira kuti all cost implications yotani financial planning yake ikhala motani. Nkhani imene mkunena kuti sizika kusisa matatu pali kuopera chachikulu chonena kuti tikapanda kupanga implement kuyenerera zili ndi kuthekera kusokoneza pamfundo ziwiri. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti ndanena kale kuti pakadali pano maskulu zambiri chifukwa chonena kuti ORT imene machokera kwa accountant general zimaperekedwa amadalira ndalama zimene ana skulu amapereka kuti paskulu pakhale choko kana aphunzire. Kutanthauza kuti ngati amasapanga china chilichonse andikutheka kuti boma silikupereka ORT ndikuti paskulu paja zofunikira sizikhalapo. Chimene chidachitike ndichonena kuti kukhala frustration kapena kuononga katundu so chiopsezo chimenecho. Nkhani imene ndichonena kuti aphunzise amafunika mabuku komanso zina zimene zimasambizika. Ngati zimenezo palibenso zili ndi kuthekera kokwezeretsa aphunzisi mbuyo zimene zipati motivation. So kutanthauza kuti ndiganizo labwino kwambiri chifukwa ifeyo ngati cricket tinene apa mosawopa kuti tinali mkulu limodzi zonena kuti malingaliro amene wawo akwaniritsidwe. Koma chimene chikusowekera ndi zimene ndanena ziwiri zija kuti financial planning izizi ziyende ndi financial planning komanso ziyende ndi implementation framework. Titenge phunziro zimene zinachitika mu 1994
tizakhazikitsa maphunziro aulere primary komanso titenge phunziro kuti ndondomeko zimenezi azoma a DPP zitapereka panali vuto lakaperekedwe ka ndalama ma-secondary school zimene zinachifika kuyambira mu 2020 so zimenezo zitithandizire kuti tikonze ndondomeko zabwino zoti maphunziro aulere akusecondary akhala kuperekedwa moyenderera komanso wofikira ana amene pakadali pano mwayi wawo wa maphunziro ndi wochepa mwina poti zanenedwa pano October and implementation tikuyembekezera January ma factors awiri amene mukubweresawa proper implementation plan ndi financial plan sizingagwiridwe ndi kukonzedwa ndi kuunikidwa bwinobwino mu nthawi imene yasalayi ndiyo chepa ndizofunikira ndifuna chabe ndanena kuti zikufunikira kuti pakhale machawi nthawi ndiyo chepa chifukwa tionena kuti tanena kale kuti tikupita mu kota yomaliza ya ndondomeko za chuma za boma kutanthauza kuti patha kukhala vuto la ndalama koma boma lili ndi njira zopanga reprioritize so tikapanga zimene zizi msanga ndifuna chake ife tikadakonda ngati assistant kuti pakhale kukambirana ma-stakeholders apere pamodzi tiunikire ndondomeko zabwino kwambiri koma zimene tikusowekera tikukhala ndi mapulani amene wote tikapanga zimene zizi msanga tikukhulupirira kuti boma likhala ndi framework imene atayendere kuti masomphenya amenewo amene profesa atapita mtalika wapereka kuti Malawi akwaniritsidwe chifukwa ifeso wosangalala chifukwa zimenezi zikathekera pali phindu awiri amene atabwera nkhani yoyamba ndionena kuti ana amene ali wosowa ufulu wawo kwa maphunziro kusekondari ukhala kutetezedwa komanso chiwerengero cha ana amene amafikira sukulu panjira kamba kaumphawi natonso sitsika pachifukwa chimenechi ni njira imodzi yoonetsetsa kuti zija goal number 4 ya sustainable development goal imene timanena kuti tisasiye wina aliyense mbuyo zitakwaniritsidwa komanso mukayang'ana Malawi 2023 yakhazikika pakusanamira yonena yokhala ndi anthu amene ali ndi upangiri woyenerera human capital development imene ingakwaniritsidwe pokhapokha ngati maphunziro ake akuti ayikakudana kapena kuthekera kumeneko. What could be the remedy yankho la vuto lonena kuti maphunziro akhonza kulowa pansi mwina wina akhonza kumalingalira kuti komatu aphunzitsi ake ndi omwewo sikuti pakhala kusintha kwina kulikonse mwina zipangizo zake zambiri nzomwezo zoti zimakhala m'masukulumo ma-library ma-laboratory koma pali fiye imeneyi pali mantha onena kuti maphunziro akhonza kulowa pansi yankho lake likhonza kukhala lotani ku mantha amenewo. Pali zinthu zitatu zimene ndizofunikira zimene timati structural reform amene akufunika mogwirizana ndi masomphenya amenewo. Nkhani yoyamba ndikuonetsetsa kuti tikutha kupanga linkage kuteteza ORC imene iyenera ikhale predictable and provided on time. Izi zachitikamo mbuyomo mukudziwa bwino lomwe kuti CDF imakhala yotetezedwa. So boma liyenera lipange chisankho anthu ntchito mboma koma kuti ndondomeko zimene ziyende makamaka mukayang'ana kuperewera kwa aphunzitsi masukulu amene ali kumira amene amachedwa community day secondary school ndiye kuti pakufunika kuti boma liyang'anesi kuti kodi bado mbene michinja bwanji masomphenya amene profesa atapita mtalika kupereka ku dziko la Malawi ndiye kuti akuyenera kuti achotse chipinjo chimenechi kuti masukulu akumira nawonso akhale ndi aphunzitsi wophunzitsidwa bwino chifukwa tikafanira kutero ndiye kuti mastandard akhala woperewera zimene takhala tikuona kuti kakhozedwe kumakomiti kukhala kosika zipitirabe pa 2/3 ya ma-secondary schools amene tina mudziko muno ndi ma-community day secondary school koma mukayang'ana kakhozedwe akhala kumapepa mukayang'ana
yang'ana ana amena kutambika upira ku university percentage yochepa kwambiri pamene maskulu zake ndochoka komanso boma lionese kuti likutha kupereka zimene zimathandizira kuti maphunziro apamwamba aperekedwe zimene timanena kuti guaranteeing all inputs zimene zizi ndi ma-textbook amene ali kufunikira kwambiri tikuziwanso kunena kuti pali zipangizo zina zimene zimathandizanso kuti maphunziro apamwamba aperekedwe boma likaonesesa kuti zimene zikuperekedwa maskulu tikukhulupirira kuti itha kuteteza kuti masitandard asalowe pano. Chabwino amene wandi Bambo Benedicto Kondowe mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition amene akutithandiza kutsatira ndi kumvetsetsa nkhani imene tikukambirana la madzulo ano. Tikunena kuti mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika dzulo alengeza kunena kuti kuyambira mu January sukulu za sekondari zikhala zaulere mdziko muno. Ndiye tikukambirana kuti mwayilandira bwanji nkhani imeneyi. Tikondwera kwambiri kuti timve ndemanga yanu mutatiimbira foni pa 0998475904 pamenepo muchite choyimba koma ma SMS tatitumizireni ku text line yathu 1895 mukatumiza kumeneko ndiye kuti tiwe ndimva kuti mukuti bwanji. Tisadayambe kutenga ndemanga zanu Skefa Chimoto adayimba nyimbo akuti kankha.
Minutes past 5 mkatikati mwa Times Talk pano pa RC ya Times. Tukambirana kunena kuti mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika alengeza kunena kuti sukulu za sekondari kuyambira mJanuary ndiye kuti zikhala zawe mwayilandira bwanji nkhani imeneyo. Tili ndi Bambo Benedicto Kondo, mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition, akutithandiza kuyitsatira bwino ndi kuyimvetsetsa nkhani imeneyi. Kondwera kwambiri kuti timvende manga yanu. Tatiimbireni foni pa 8475904 mukayimba pamenepo tichite cholankhulana matuta SMS ku text line yathu 18 tikateronso ndiye kuti tiwerenga pa kumva kuti mukuti bwanji. Timpe awa pa line pakuti akuti bwanji. Hello Times Talk. Hello. Mwaswera bwanji wa? Bwana taswera bwino ka inu. Taswera tudziweni komanso mmene mutiimbira. Masiya kumakanjira atsogoleri amene olitu. Amene ali serious. Kaya sukulu. Maona munomo mawalamu anaambira nzeru zawo ndipo kwa malechera kwa kolo mafizi. Ndaba kumanyije kuno zedi mwana amanisa zile skulu pamoja kolo lawo. Mudzipano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.